Eesti koondise treener Rainer Vassiljev, Valiksaare esine mäng Eesti Tšehhi ja tablool paraku lõpskoor 0-3 meie kahjuks. Ütle palun mõne sõnaga, millega Eesti meeskond täna alt läks? Kõige suurem ikkagi altminek, või kui ta nüüd öelda altminek, ega me oma mängu täna ei mänginud, et ilmselgelt 14 korda blokki lüüa ja 10 korda auti lüüa kolme game jooksul ei ole kohe üldse meie mäng ja siin selles mõttes rohkem polegi midagi seletada. Aitäh!